fo yas. Ai so o tau la te whaira whinaunga ma se isi, I se tasi mea. Nā te mawhai whapewhea na awele ma tā upu e wha masino ina. I luma o e a mi o le tonu. Aere o luma o le au paia. O le manatu au tuolo ia I le whaitau aso I le nei fo aso. Tutu whatasi ma le ali. Tutu whatasi ma le ali. Unite with the Lord. Ia pipi mau. Ia tu mau. Ia fatasi maleri. Le ala lea o le matang o fie pea o le vai. Ia songa fua anu. Ma fono masina. O whainga rotu I aso uma. O aso foi o le kalesia. Tutu fatasi maleri. O le soifua tau soa. Soifua tau soa o le alii ma ono tangata. O le ngā ruenga e amo fatasi. O le ngā ruenga e whai fatasi. Tutu fatasi. E te atu le leanga. Tutu fatasi e fato I laloina le leanga. Tutu fatasi e olo palaina. Tātou tutu fatasi. Tātou tau avele mau a keriso. Ia ora tangata. O korinito o le aitelele o eleni. O le aie la wiloa I le poto ma le atomai. O mata upu fa filosofia. O le aie fa mua mua sa I linga o le poto ma le mafau. O le aie o tangata ese. Ua tele ngana. Ua tele foi maanga nuu I tutonu o korinito. O le aie lau I loa I tupua ma atua whapaupau. O le aso na tu aia. Te apostolo nueso Paulo I korinito. Ma vava I atu. I atua whapaupau ma tupua tele. Na whai eira na upu. Whai mai a Paulo. Na o I iai fo I a te autou. Male vai vai. Na o iai male ngā tete tele. Male mata. A owa I atu le tutu mai o tupua. O na o ngā tete ai lea mau fefe. O na o la ngona ai lea o lo vai vai. Ma le matau te. O le aile nei o kolinito. E iai o na talatu mau putou. A e alu I kolinito. Ua e alu I te volo. Go to Corinthians. Go to the devil. O le nuu o le te volo. O le
le no o le sala. O whainga whasotoma. Panga sala ese e numera tasi ai kolinito. Ao, tama whai atu le sao le karesia i le lalorangi. I le ngā ruenga tau a mata o le mori atu o le talalei. Pai foi ele tau ma fai na ia o atu I no matunu. Ai ua fa pe foi. Ona ulu fale ai totonu le sa le kalesia. Le lalo langi. Le lalo langi o vevesi. Le lalo langi o Faamisionare. Le lalo langi o le angsala. Le lalo langi I fo tupua. Manatu lava I le whaopi atu o le kalesia o le mea paia. Ma le tino o ke riso le lalo langi. Ai o le ama mai. A o le mea weiloa. O lea wasa o whai le lalo langi le kalesia. O le tusi I le kalesia I kolinito o le whea walofa ina ia mata ala Ianga leua o mai la apostolo tala o le whewaiwai ua whaivaenga tangata lotu whapei o na whaivaenga ia polokeki maupufai o malo. Ma peise ai ua vai ai ia keriso. Ua femisa ai tangata lotu. Ua whamasina le tasi leisi. Ao mea o femisa ai ma whamasino ai le tasi leisi. Ona I mea iti, whapei ona tā ua la apostolo. O mea iti ma mea au pito iti. O le awa mori ai le isi uso ke siano, le isi fo I uso a ke siano. Ua whai lava whinaunga. Ua whia le uso vai. Ma ua tau teva le kalesia keriso. O wawa latu, awea latu whinaunga e Faamisionare e tangata le a miotonu. E le o luma o le au paia. O le al tangata paia. Tangata paia o tangata kepsiano. Tangata paia o tangata e whatuatua I le tua. O tangata ua talia Yesu e whai mawhaola. O mata upua whina wairau kelsiano e tatau lava o na tala noa e lau kelsiano. E tatau o na ave I le au paia. E soia ia le aveina o mata upu I tangata ami o le tonu. Ma lātou whaia Faamisionare se. A wā lātou tere I loa le ato toa le tula whono o le tua. Lātou te whaia whoi whai unga. E tusa ma lātou tū whapaupau. E masani lava I utaia ona tango fia lātou mata upu ia lātou lava whonotanga.
Awa tali tonu le iutaia, o le iutaia whamaoni, o le tangata sao, e le aise pepelo iai. O le mea le mwhai le iutaia o na awe ana whinaunga, e whaia e tangata whapaupau, ma tangata o nuese. Ua whapea foi lau ke siano. E ta tau o na tango fia le au paia whinaunga. E i loa ke siano, le ato atoa o le alofa o le tua, ma lana tulafono. Ei foi le finangalo alofa o Yesu ilo na awa mai. Na i awa mai ia maua le loto maulalo. Wa i awa mai ia alofa atu i le wanga leanga mai ati oe ma. A whai anga leanga mai lo uso. Alu e a oa i lo uso. Tau lava o lua. A whai le whaalonga lo uso. Ona ulua ole ma le toa lua pe toa toa le whai ma le whamaoni o upu. A whai le whaalonga lava lo uso. Ia e tau atu le kalesia. A whai whai le whaalonga i le kalesia. Ia a vea lava o ia. O se ua whapau pau ia te oe. La Yesu, pe ati e tia le atari o tangata i lona nofua i mamalu. Ua whapea fwoi ona tātou tia whātasi nofua ali e se fulu ma le lua. E whāmasino a itu a inga e se fulu ma le lua o Israel. Ai se a tātou tele ono sai ai i le leanga. Tātou tere ono sai a foi peanga o ia tātou mea. Tātou whai. Ua manua le tino ke riso ono i tātou. Ua manua ke riso i lo tātou whaamasino atu. Ua manua ke riso i lo tātou wangareanga atu i le uso. Ua manua lava ke riso. Ina ua le aise whamangaro. O le tangata manu malo i whinaunga. O le tangata ono sai. Ono sai le anga mai. O le tangata ua manu malo i whinaunga. O le tangata ua i loa na whamangaro atu na uso. I mea ua vesea. O le tangata manu malo i whinaunga. O le tangata lea ua manua. Ina ia ora le uso. Wao mai lo tātou wali. A whai e po mai le isi ala whau. Ni liu atu iai ma le isi ala whau e po mai. O le ua whamasino mai i lo of tino. A watu iai ma le of tele. Na whamasino ina fo Yesu Keriso. Na po mailo na ala whau. Na sasa mai a te ia. Ngā angareanga mai fo i tangata ia te ia. E lea i lava sana upu. Na whasa tauroina o ia. Na te rei te atu lava. Whai mai ana upu runga le sa tauro. Lau tamai. Ia e whamangaro atu. Walatou rei loa le mea walatou whaia. A rofa i lo uso. A rofa i lautu a oi. Whamangalo i lo uso. Ma whaola ia te ia.